Il était une fois, dans une forêt baignante de soleil où les arbres chuchotaient des secrets et les ruisseaux riaient sur des pierres lisses, un lièvre nommé Hopper et une tortue nommée Trudge. La forêt était vivante avec des créatures grandes et petites, mais aucune n'était aussi rapide ou aussi vantarde qu'Hopper. Avec ses longues pattes et son pelage châtain lisse, il filait à travers les sous-bois comme un éclair, laissant la poussière tourbillonner dans son sillage. « Je suis la chose la plus rapide sur 4 pattes », criait-il, en bombant le torse alors que les écureuils et les moineaux levaient les yeux au ciel. Trudge, en revanche, était une âme calme. Sa carapace était usée comme un vieux chêne, ses pas lents et délibérés, mais ses yeux sombres brillaient d'une sagesse patiente que Hopper ne prenait jamais la peine de remarquer. Un après-midi doré, alors que la forêt bourdonnait du murmure de l'été, Hopper bondit devant Trudge, qui avançait lentement avec un bouquet de trèfles coincé sous son menton. « Écarte-toi, tu caillou ambulant !» se moqua Hopper, s'arrêtant brusquement. « Quel est l'intérêt de bouger si tu n'arrives jamais nulle part ?» Les autres animaux, renards, blaireaux, quelques cerfs curieux jetèrent un œil à travers les buissons, attirés par la voix forte du lièvre. Trudge cligna des yeux vers lui, sans se presser. « La vitesse est bien pour certains, dit-il de sa voix basse et grondante, mais j'arrive où je vais, tout comme toi. » Hopper renversa la tête en arrière et éclata de rire. « Toi? Me suivre? C'est plus drôle qu'une réserve de noisettes d'écureuil. » La foule bloussa, et Hopper, aimant l'attention, frappa du pied. « Disons que, vieux caillou, faisons une course. De l'ancien chêne près de la rivière au grand rocher sur la colline. Qui arrive le premier prouve qui est le meilleur. Je te donnerai même une avance, juste pour que ce soit équitable. » Trudge inclina la tête, réfléchissant. L'idée l'amusa non pas par fierté, mais pour le simple plaisir de le faire. « D'accord, dit-il simplement. Faisons la course. » La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre à travers la forêt, et le lendemain matin, une foule d'animaux s'était rassemblée au vieux chêne tordu, dont les branches ployaient au-dessus de la rivière paresseuse. Le sage vieux hibou, perché haut dans les branches, ulula pour signaler le départ. « À vos marques, partez !» Hopper s'élança comme une flèche, ses oreilles flottant derrière lui, tandis que Trudge avançait en se déplaçant, une patte après l'autre, sa carapace brillant au soleil. La foule acclama, bien que la plupart des paris soient sur Hopper, après tout, qui avait déjà vu une tortue devancer un lièvre. Hopper traversa la prairie à toute vitesse, le vent chantant dans ses oreilles. Il jeta un coup d'œil en arrière et vit Trudge comme un point près de la ligne de départ. « Trop facile », chuchota-t-il en ralentissant pour un saut enjoué. La journée était chaude, l'herbe douce, et un buisson de mûr dodu attira son attention. « Pas de précipitation », murmura-t-il en cueillant une baie et en la mettant dans sa bouche. « Cet ancien lourd ne va jamais me rattraper. » Les baies étaient sucrées, le soleil était accueillant, et bientôt, Hopper s'étala pour une petite sieste, allongé sous un saule ombragé. « Juste une minute de repos, bâilla-t-il, puis je terminerai en beauté. » Pendant ce temps, Trudge continuait d'avancer. Pas à pas, il traversa la prairie, son ombre avançant comme une marée patiente. Le soleil monta haut, puis plongea vers l'horizon, peignant le ciel de teintes d'orange et de rose. Il ne s'arrêta pas pour grignoter ou faire la sieste, Trudge n'était pas du genre à prendre des raccourcis ou à faire des folies. Lentement et sûrement, murmura-t-il pour lui-même, un petit mantra qui correspondait au rythme de ses pieds qui se déplaçaient. Des papillons voltigeaient autour de lui, et une grenouille curieuse sauta à ses côtés pendant un moment, mais Trudge hocha simplement la tête poliment et continua. De retour sous le saule, Hopper se réveilla en sursaut. La lumière s'était adoucie, et une brise faisait bruisser les feuilles. « Beaucoup de temps », murmura-t-il en s'étirant les pattes. Il se remit à courir, filant à travers les fleurs sauvages et au-dessus d'un ruisseau murmure, certain qu'il devancerait Trudge de 1000 lieues. Mais alors qu'il atteignait le sommet de la colline, sa mâchoire tomba. Là, près du grand rocher, se tenait Trudge, calmement en train de mâcher une feuille, la foule d'animaux bourdonnant autour de lui. Le renard aboya d'incrédulité, le cerf frappa du sabot, et les écureuils babillèrent frénétiquement. Hopper frena brusquement, halatant. Comment as to. Trudge leva les yeux, un léger sourire plissant son visage. « J'ai juste continué d'avancer, dit-il. Tu es rapide, Hopper, sans aucun doute. Mais je ne m'arrête pas. » Le hibou descendit en piqué, ses plumes se hérissant de fierté. Trudge gag me, déclara-t-elle,
Et la forêt éclata en acclamations non pas moqueuses, mais chaleureuses et sincères. Les oreilles d'Hopper s'affaissèrent, sa fierté meurtrie comme une baie écrasée. Mais alors que les animaux tapotaient la carapace de Trudge et lui offraient du trèfle supplémentaire, Hopper s'approcha. « Je suppose que je t'ai sous-estimé » grogna-t-il, en frappant un caillou. Trudge hocha la tête avec bienveillance. « La vitesse est ton don, Hopper. Le mien est de persévérer. Il y a de la place pour les deux dans ce monde. » Hopper agita le nez, puis esquissa un sourire, un peu humble, un peu plus sage. Depuis ce jour, la forêt racontait l'histoire de la course, la transmettant à travers des générations de petits kids gambadants et de bébés ours titubants. Hopper continuait de filer partout, bien qu'il se vantait un peu moins, et Trudge gardait son rythme régulier, un héros tranquille dans sa carapace. Et si vous vous aventurez dans ce bois aujourd'hui, on dit que le vieux chêne et le grand rocher se tiennent toujours, marquant le chemin où une tortue a appris à un lièvre que la ligne d'arrivée appartient à ceux qui continuent d'avancer.